Teiffwn Haiyan oedd un o'r corwyntoedd cryfa erioed. Mae o leia 5,000 wedi cael ei lladd ar ynysoedd y Philipinau, a miliynau yn ddigartre. Heno, mae'r Byd Ar Bedwar ar daith i un ynys fach sydd heb gael unrhyw gymorth rhyngwladol, a'n dangos y lluniau cynta o'r bobl sydd wedi cael eu hanghofio. You are not forget. You are very kindly. Mae'r bobl mynd yn ofnadwy o bles bod ni wedi dod. Mae nawr ynysoedd fach mae falle sydd wedi cael ei anghofio. Heno hefyd, rydyn ni'n dilyn ymdrechion y ferch o Sir Fôn, sy'n chwilio am deulu a'r goll yn y trybini yn Tacloban. Newyddion amdan John Jonad. Dwi'n meddwl bod mae hi'n gwybod am fy cousin fi a am teulu o. A'n clywed stori un o'r miloedd o deuluoedd sydd wedi cael eu chwalu. Manila, prif ddinas y Philipinau. Un sy'n byw yno ers 8 mis yw Tanya Peregrino Owen. Mae o'n overly populated, mae o'n really tlawd yn fyma, ti'n gallu gweld llawer o bobl digartref yn byw ar y stryd, lot o plant hefyd, lot o plant sydd ddim efo sgidiau i fynd. Mae dros 1.5 miliwn o bobl yn byw yn Manila, a mae chwarter poblogaeth y wlad yn byw mewn tlodi. Ar jeepneys y ddinas, mae plant yn begian. Mae nhw isio pres. Mae nhw isio chdi rhoi pres i mewn i'r envelope. Mae'r Philipinau yn gasgliad o dros 7,000 o ynysoedd yn y môr tawel, a'r ardal yn wynebu stormydd eithafol yn rheoledd. Nath corwynt maring daro Manila fis Awst a lladd 15 o bobl. Ti'n gallu clywed y gwynt, a mae o'n ofnus iawn, a y floods hefyd. Dwi'n meddwl roedd y dŵr tua at fy pengluniau fi. Ti ddim yn gallu mynd allan o tŷ. Ond ar yr 8fed o Dachwedd, yn oriau man y bore, dath storm fydde'n gadael hunllef ar ei hôl. Teiffwn Haiyan oedd un o'r stormydd mwyaf pwerus erioed. Gyda'r gwyntoedd yn cyrraedd dros 200 milltir yr awr, nath i ddinistrio dinas Tacloban. Mae gan Tanya deulu yn yr ardal gath i heffeithio. Bod hi wedi cael ei chodi yn Llanfair Pwll, mae ei mam yn dod o ynys Cebu a pherthnasau yn dal i fyw yno. Doedd hi ddim wedi clywed ganddyn nhw ers y teiffwn. Dwi wedi trio ffonio nhw a dwi ddim yn gallu cael hyd o'n nhw. Dwi eisiau cyfarfod nhw yn Tacloban os dwi'n gallu ffeindio nhw. I hope. So dwi ar y ffordd i Cebu a wedyn i Tacloban. O Manila, mae'n awr a chwarter i ail ddinas fwyaf Philipinau. Ers i gorwynt Haiyan daro'r ynysoedd, mae Cebu yn ganolbwynt i'r ymdrech ddynggarol ac yn gartre dros dro i filoedd o ffoaduried. Yno roedd Tanya wedi trefnu i gwrdd â'i chefneithiwr Ethel, oedd yn helpu yn un o'r canolfannau derbyn ger y maes awyr. How are you? Fine. Good. Can you show me where you've been helping? Ers y Trychineb, mae dros 1,000 o'r canolfannau yma o amgylch y Philipinau. Hi! Hi! Y noson honno, fe gwrddo ni a thair cenhedlaeth o'r un teulu, oedd yn byw ar focsys carbod ar y gwair. Teulu hi di pawb yn fyma. A mae hi'n dweud mae pawb wedi survivio, so mae hi'n really lwcus. Gyda 4 o blant a 5 o wyrion,
Mae'n paratoi am ei hail noson yn yr awyr agored. Heb deulu na ffrindiau yn Cebu, maen nhw'n gorfod aros am leti gan yr awdurdodau. Ewan ko, sabi nila na nililipat kami sa vaccination center, pero wala pa naman kami. Naeth pobl yn ddweud wrthyn nhw bod maen nhw'n mynd i'r evacuation centre, ond mae dim byd wedi digwydd. So maen nhw ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Maen nhw'n just gorau aros yn fyma yn cysgu ar y gwair. Y noson honno, nath 2,000 o ffoaduriaid lanio yma. A rhai ohonyn nhw yn cael eu pryd o fwyd cynta ers y teiffwn. Roedd gan Tanya berthnasau yn Tacloban. Fore wedyn, mae'n clywed bod nhw wedi llwyddo i ffoi ac wedi cael lloches mewn tŷ yn ardal Lapu-Lapu o Cebu. When did you arrive? Mae cefnither Tanya, Kim, yn 9 mlwydd oed. Roedd hi a'i brawd yn cysgu yng nghartre'r teulu yn Tacloban pan darodd y storm. In our bedroom there was a window. The window was moving like... My brother was still sleeping. I was thinking that maybe the windows will... And then my brother is near the windows. I'm thinking of covering him with the pillow. Nath y gwynt rwygo'r to oddi ar y tŷ a chwalu'r ffenestri I gyd. Dwi'n just mor falch bod nhw'n iawn a dwi'n gallu gweld hi bob tro a roed hygu hi. Ia. Modryb Kim, Michelle, oedd yn edrych ar ôl y plant. Yn y dyddiau ar ôl y storm, ro'n nhw'n byw yng ngweddillion I cartref ac yn gorfod dwyn mwyn rhoi bwyd yn ei boliau. Budiga, kahit gasoline station. Looting dyan. Mae'n dweud 3 diwrnod heb bwyd, heb dim byd. A roedd pawb yn really desperate I gael bwyd neu just rhywbeth I bwysa. So roedd nhw'n lwtio. Ond bod nhw wedi llwyddo I ddianc, roedd rai o'i perthnasau ddim mor lwcus. So, patay sila doon sa loob ng bahay. Natrap sila doon. Mae hi'n dweud bod uncle a auntie a 2 plentyn sydd wedi bod yn trapped I mewn I tŷ nhw a oherwydd mae o'n flooded, roedd nhw'n stuck a maen nhw wedi marw. Ond roedd un aelod o'r teulu yma wedi goroesi. Do'n nhw ddim yn gwybod I hanes ers dianc o Tacloban ac ro'n nhw'n poeni'n arw amdano fe. Dwi'n mor falch bod nhw'n iawn, ond dwi'n poeni am mae cousin arall fi sydd yn dal yn Tacloban. Mae wedi colli teulu o I gyd. So dwi really isio mynd I Tacloban a gweld os dio'n iawn. Mae miloedd o bobl yn dal ar goll. Nôl yn y ganolfan I ffoaduriaid yn Cebu, mae pobl yn cofrestru ac yn chwilio mewn gobeith am enwau I hynwyliad. Mae un o awyrennau'r fyddin newydd gyrraedd yn cludo mwy o bobl sydd wedi colli popeth. I lawer, yr hyn sydd gyda nhw yw'r unig bethau sydd nhw ar ôl. Mae Llywodraeth y Philipine wedi cael ei barnu am ddiffyg cymorth wedi'r corwynt a chwynion bod rhai wedi aros am ddyddiau am rhywbeth mor gwbl angenrheidiol a dŵr glân. Do you accept that perhaps the government could have acted a bit faster than it did? You know, we have just come from another big disaster, the Bohol earthquake, which is a 7.8 magnitude. So all of our efforts, actually, our office, Region 7, was on Bohol. And then even before we have even finished,
our work there, our standing of assistance there. Here comes this big storm. So we had to pull out again people to help here. So we are actually doing the best we can. Ond mae rhain timlo bod na ardaloedd sydd wedi cael eu hanghofio. Yn rhan 2, byddwn ni'n teithio gyda'r criw cynta i gludo cymorth i ynys sydd heb gael sylw. Mae fe'n rili dda bod bobl yn rhoi arian i fel tacloban y lefydd fel hyn, ond eto mae yna lefydd eraill sydd rili angen y cymorth, 10 diwrnod, a sy'n neb wedi bod yma. Pam? Rydyn ni'n teithio hefyd gyda Tanya i Tacloban, i drio dod o hyd i'w chefnder coll. Do you know if you have any name the apellido, the surname Trinidad? Trinidad. And darganfod adfeilion y tŷ, lle roedd y teulu'n cysgodi pan darodd y storm. Harbwr Punta Engano, yn Ninas Cebu ar ynysoedd y Philipine. Fore Mawrth a mae Sally Snow yn barod i hwylio gyda sachau o gymorth i ynys fach Pwnswn. Mae hi'n zoolegydd sy'n gweithio i amddiffyn siarcod yn yr ardal. Ond ers y Trychineb, mae hi a'i chydweithwyr wedi troi i sylw at ddioddefwyr teiffwn Haiyan. Mae dyn ni byti tua 100 o sacs fel hyn, a mae rhain yn llawn bwyd, a bydd rhain wedyn yn mynd i'r teuluoedd gwahanol yn y cymunedau. Mae Sally Snow yn 27 oed a'n dod o eglwys Wrw yn Sir Benfro. Nath hi symud i'r Philipine 19 mis nôl, a mae hi wedi cael ei hudo gan ynysoedd y môr tawel. Mae rhywbeth magical fi'n credu i'r gair i wneud i'r Filipinos. Maen nhw'n bobl gret, maen nhw'n wahanol i ni, ond maen nhw'n hapus. Mae'n siwrne o dros 60 milltir i ynys Pwnswn. Mae'r criw yma wedi creu cronfa i helpu'r cymunedau lle maen nhw'n gweithio o ddydd i ddydd. Fi'n lwcus, fi wedi dod o wlad sydd wedi datblygu. Fi wedi cael lot o bethau di'r bobl yma ddim wedi cael, a ti'n meddwl, beth, ni'n mynd i gael yr relief bags, ni'n mynd i gael y cwch yma a mynd draw, a dwi'n teimlo'n lwcus bod fi gallu gwneud rhywbeth fel yna. Ar ôl 4 awr, rydyn ni'n nesau at yr ynys, ac yn barod i ddadlwytho'r pecynnau sy'n cynnwys bwyd, dillad a dŵr i bobl Pwnswn. Eggs. Roedd rhaid teithio i'r ynys ar gychod bach a rafftiau pren y trigolion. Dyw Pwnswn ddim yn cael llawer o ymwelwyr, ac mae'n ynys dlawd. So weird i rein. Mae rein yn barod i nhw fita'n barod. Wedi cael eu coginio. Jyst dros y cerrig. Mae o'n hapwn! Hi! Mae tua 8,000 yn byw ar yr ynys. Ers i'r teiffwn daro, mae'r bobl di bod heb drydan a'n bryn o fwyd a dŵr. Yn y pentre yma, ti'n gallu gweld, dyn nhw ddim gyda lot. Felly pan maen nhw'n cael rhywbeth fel teiffwn, maen nhw'n colli lot. Mae pobl ynys Pwnswn yn dweud wrthon ni bod 70% o'i cartrefi wedi ei dinistrio gan y storm. Ond heddiw yw'r tro cynta i nhw weld unrhyw gymorth sylweddol. Hello? Hi. So this was your home, Annalisa? Yeah. Un o'r rhai gollodd i chartref oedd Annalisa. This was also your kitchen, Yeah. did he? Oh. And here is the seating area. Sitting area, then bedroom. Bedroom. Fe wedodd hi wrtha i bod ganddi ddim arian i ddechrau'r dasg o ail adeiladu chartre. Fel nifer fawr o'r ynyswyr, mae hi nawr yn cysgu ar lawr tŷ cymydog. Sim trydan. No electricity, did he? No, voila. Have you had any help, support from the government? No. Nothing? Mae'r wraig yma'n 84 oed. Nath hi golli ei thŷ a'i chod mango a coconut yn y storm. Pysgota a ffigo ffrwythau yw gwaith mwyafrif pobl dap-dap.
sim tŷ dy hi, ond hefyd sim mango tree a sim y coeden coconut. Maen nhw yn, ti'n mo, falle 20 mlynedd eto i honna dy fi. Mae digon o nwyddau yn y pecynnau i bara o leia wythnos. A Sally a'r criw yn gofyn i drigolion pentre Dap i ddosbarthu'r sachau i weddill yr ynys hefyd. There are different packs in here, so you can have one and then we share them between the families. You are not forget. You are very kindly. You're welcome. We're happy that you're happy. Yes. So chi eisiau gweld mae'r bobl mynd yn ofnadw o blis bod ni wedi dod. Un o pethau wedi fenyw gweud fyna hi fel you didn't forget Dap, a mae hwnna'n neis, achos mae nawr yn ystydd fach, mae falle sydd wedi cael ei angofio. Thank you. Salamat. Thank you. Ers y Trychineb, mae sylw'r byd wedi'i hoelio ar ddinas Tacloban. Mae llwybr dinistriol teiffwn Haian i'w gweld yn glir o'r awyr. Nathon ni hedfan draw na gyda Tanya Peregrino Owen i chwilio am ei chefnder oedd ar goll. Mae'n brysur iawn yn beth sy'n ar ôl o faes awyr Tacloban. Mae yna bobl yn cywio i drio dal y wyren o yma. A wedyn ni'n gallu gweld mae yna lot o bobl hefyd yma, gweithwyr dyngarol, rhai o'r llywodraeth, y byddin. A beth sy'n taro fi'n syth yw, mae'r cod i gyd, ni'n gallu gweld unrhyw ddail. Chi'n gallu gweld does dim to ar ddim byd o ran adeiladau. A mae'n drewi, mae wir yn drewi yma. Gyda'r gwynt ffyrnig, dath toned 20 troedfedd nath fe fetha'r ddinas. Hyd heddi, dyw'r awdurdodau ddim yn gwybod faint sydd wedi marw yma. Bob dydd mae cyrff yn cael ei llusgo o rwbel, a does dim bedd i lawer o'r meirw o hyd. Mae yna cyrff fan hyn, a mae'n drewi yn fyma, a mae cyrff yn edrych yn rai yn fach, so dwi'n poeni os dan nhw'n plant. Meddwl mae'r plant i mewn yn nhw. Does dim llawer o adeiladau ar ôl yn Tacloban. Mae rhai pryn sy'n dal i sefyll bellach yn wersylloedd i'r miloedd sy'n ddigartre. Pan fwrodd teiffwn Haian, nath bron i 250,000 o bobl golli eu cartrefi. Mae cannoedd o bobl y ddinas wedi gorfod ymgartrefi yn yr hen ganolfan chwaraeon yma. Yno mae rhestrau hir o enwau rhai sydd wedi bod yn byw na. A dyma'r lle cynta ath Tanya i holi am ei chefnder Junjun. Do you know if you have any name the apellido, the surname Trinidad? Trinidad. Ond doedd dim cofnod o Junjun Trinidad yn y ganolfan. Yn y llyfrgell, mae rhagor o deuluoedd yn byw dan un to. Ac yma mae rhywun yn gwybod beth yw hanes Junjun a'i deulu. Ie, mae hi'n dweud. Dalawan niyang kapatid na babae. At saka yung nag-alaga sa kanya, namatay din yung matanda. Mae hi'n dweud amdan fy cousin fi, bod mama wedi marw, tad wedi marw, dau chwaer a un brawd. Dwi'n meddwl mae o'n yn Cebu rwan o neu Manila. Tisay yun. Sa Maynila po? Saan po sa Maynila? Hindi ko pa po alam. Basta sa Maynila na po So, siya. dwi'n gael newyddiau bod mae wedi mynd i Manila yn saff, so dwi'n hapus. Roedd pobl y llyfrgell yn nabod modryb Junjun, chwaer i dad. Nath i ddangos i ni lle roedd y teulu'n byw cyn y storm. The house was there. Totally. Completely, it's completely Submerged in the water. submerged in the water. Nath hi ddarganfod Junjun ar y stryd ar ôl y teiffwn, a chlywed bod gweddill i deulu wedi marw. I met Junjun there at the real street.
That was the first time that Junjun told me that he was the only one who survived. So I cried loud. I really cried. That because I did not expect that will happen to them. Roedd 40 o bobl yn cysgodi yn hi concrit teulu Junjun ar lan y môr. Ond pan nath yr ail don enfawr sgubo drwy'r tŷ, gath I fam a'i 2 chwaer I tynnu mewn i'r môr. Roedd Junjun a'i dad yn dal mlaen am ei bywydau, ond pan darodd y drydedd don, nath I dad ddiflannu dan y dŵr. And then another wave came. So that was the time that debris collapsed. Yeah. So they parted. And he did not know where his father had gone. Gath corff I dad, caca Trinidad, I roi ar fwrdd yng nghanol y rwbel. Roedd e yno am wythnos cyn cael ei gladdu gyda chanoedd o bobl eraill mewn bedd torfol. I think 7 days, 8 days after, before he was taken to the mass grave. Does na ddim sôn am fam Junjun na'i chwaer fach Anan. Ond mae corff I chwaer arall, Jinjin, yn dal o dan y rwbel ar lan y dŵr. And Jinjin's body is there under the water because it was struck by a big... Dwi'n creio oherwydd bod cyrff chwaer Junjun dal yn lan y môr a mae hi ddim yn gallu bod efo cyrff teulu hi, a, just sad. 16 yw Junjun. Roedd dy fe anaf difrifol i'w fraich ac nath I fodryb drio cael help iddo fe yn Tacloban. Ond doedd ganddi ddim arian I dalu am y llawdriniaeth oedd e angen. Kasi wala naman silang money. 60 to 7. Mae'n dweud, herwydd maen nhw ddim efo pres. Roedd Junjun just cael check-up a just dipyn bach o meds. Ond hynna, herwydd ti'n gorfod talu am bob dim yma. So, maen nhw ddim efo pres. Just really drws. Ti'n teimlo, ti'n teimlo. Situations ddim yn dda. Oherwydd bod nhw ddim efo pres, maen nhw ddim yn gallu gwneud llawer. I will just tell Junjun. I'm glad he's okay. Ddydd Gwener, fydd hi'n 2 wythnos ers I teiffwn Haiyan ddinistrio'r ddinas hon. A'r cwestiwn nawr yw, faint o amser fydd hi'n cymryd i'r wlad yma I ailadeiladu a ailsefydlu beth oedd dynw cyn y Trychineb. Mae'r Gymraes o Eglwys Wrw yn falch bod hi wedi chwarae ran yn yr ymdrech ddynggarol. Ac yn gobeithio y bydd Llywodraeth y wlad yn troi sylw at rai o'r ynysoedd bach sydd hefyd angen help. Tacloban falle mae lot I wneud fyna, ond falle bydd yn ailadeiladu. Yn fwy cyflym falle yn y rei o lefydd eraill yma, sydd os dyn nhw ddim yn cael beth maen nhw angen, to newydd, felly falle bydd yn cymryd nhw jyst mor hir. I Tanya Peregrino Owen, bydd gweld dinistr dinas Tacloban a chlywed ffawd I theulu yn aros gyda hi am byth. Dwi'n meddwl ti'n gorfod dod yma I profi pa mor wael ydi o yma. Mae pobl y ddinas yma, teulu fi, wedi mynd trwy hel. Maen nhw wedi syffro a mae'n ofnadwy iawn I gweld. Ond wedi'r storm, mae'n teimlo bod I gwreiddiau Filipinaidd nawr yn ddyfnach nag eriod. Maen nhw dal yn mynd, maen nhw dal yn ffeitio. Dwi'n mor prawd ohonyn nhw a dwi'n mor prawd I fod yn Filipino.